Buenas tardes, buenos días. Buenas tardes, Ima sutiykiqa? Clinton. Ha? Clinton. Clinton. Qampari? Guido. Qampari? Tarzán. Ah, Tarzán. Qampari? Brian. ¿Cómo te llamas? Brian. Saca la lengua, saca la lengua, más, más. Mete la lengua, mete la lengua.